communication. Elle se referme sur elle, la princesse. La perle rare qu'elle contient semble sombre. Aucun éclat. Aucun éclat, c'est le b.a.-ba du problème de communication, éviter l'éclat. Pourtant, elle en contient. Elle se contient, la princesse. Il suffirait de l'ouvrir un peu plus souvent, du coup peut-être aussi un peu moins violemment. Elle dort. Ou elle rumine, ses soucis sans fin, toujours les mêmes. On aurait envie d'en extraire la bile qui l'habite. On aurait envie de traire ce lait noir. Elle préfère se taire. Au pays de Candie, comme dans tous les pays, on s'amuse, on pleure, on rit, il y a des méchants et des gens. Une larme séchée où se dessinent les rances arides héritées d'un silence. Commence alors l'opalescence du face-à-face de l'existence, dans ce miroir éteint, ébris de glace sans teint. Reflet vidé de sens, dans l'évidence vidé de bruit, reflet de silence à la criée des nuits. Et il y a ces murmures aphasiques, ces souvenirs amnésiques qui s'écoulent en eau salée, des gouttes épicées, poivrées d'impuissance, perles d'eau filtrée à la saveur si rance. Et rien ne les rince, plus rien ne les évince, pas une once d'espérance à l'ombre de l'absence. Le tranchant de leur lame s'aiguise sur des mots qui se brisent en échos inaudibles. Tu me mettais en transe, j'en ai peine à écrire. Alcool, bédo, cocaïne et crack, tu m'as tout fait goûter et j'ai encore le trac de jamais dedans y retomber. Aujourd'hui, je suis fière que cette époque pop life soit derrière moi, mais juste derrière. Dieu que j'ai pu être sotte. La première fois que je t'ai vue, j'ai eu le coup de foudre, comme pour un fruit défendu dont on veut connaître le goût. Au fin fond de l'univers, à des années et des années-lumière de la Terre, veille celui que le gouvernement intersidéral appelle quand il n'est plus capable de trouver une solution à ce problème. Poésie, ils nous font aussi du bien en profondeur. C'est une immense joie que nous accueillons ces mots qui viennent comme des balles, comme on tire des balles sur les êtres humains contre les murs et tout. On en tire des balles en l'air, on tire des mots sur la poésie, on tire des mots sur les êtres, sur les poètes. Un poète est une cible de tireurs inconnus. Les mots nous font du bien, mais c'est que des mots. Et les mots explosent en nous, dans notre cœur, dans notre estomac. Blonde comme neige, mais ensoleillée de peau. J'ai mal dans mon cœur, dans mon corps, ça me chie. Comment peut-on te faire ça, enfant de la République ou d'ailleurs? J'ai mal à mon pays. Ailleurs, c'est pire. Oui, mais la barbarie, la connerie, la violence ont la même couleur sous toutes les latitudes. Celle de l'aberration, de la sidération. Elle s'habille de breloques qui ne viennent pas de chômage. Mais aujourd'hui, elle se moque complètement de son image. Elle a plutôt le look d'un très vieux bouc, avec son vieux fichu, son menton barbichu, son nez un peu crochu, ses sourcils en broussailles, et le temps qui assaille sa peau à coups de pioche. Elle n'est pas si moche,
avec toutes ses rides, car dans son œil humide défilent les paysages de ses anciens visages. Le regard de l'enfance y demeure incrusté, l'éclat de l'espérance sous cette vétusté. Un profil qui pétille, une lueur mutine. Si elle n'a plus l'apparence, elle conserve ses trésors de ses heures passées, les ors et leur magnificence. De son expérience, elle découvre sans réticence, comme au Louvre, ces tableaux de Rubens, de Rembrandt, de Vinci. Quand il ne reste plus aucun espoir, le capitaine Flamme. Entends-tu le cri du peuple? Toi qu'on saigne à mort, qu'on arrache à son lit, à sa famille, à son pays, hommes, femmes, enfants, sur les routes de l'exil, tes pas crissent dans le sable, tes pieds crient leur fatigue, tes dents grincent dans la sueur du visage. Sang et eau, couleur de ton corps épuisé. Celui qui dort, entend-il le cri du porc? Toi qu'on saigne à mort, femme noire excisée par sa famille et par son pays, femme, fillette, enfant, sur les chemins prison, tes pas suivent en tradition, tes pieds traînent leur douleur, tes dents se serrent aux souvenirs à vif, sang et eau coulent de ton corps mutilé. Pardon. Dans une citadelle de charmantes demoiselles s'envole à tire-d'aile. Elle s'envole et décolle du sol. Elle raboue. Une moue prognastique, la mâchoire en avant. Elle serre les dents et attend que ça se passe. Soupir fondu de désir zélé. Elle saute pieds joints dans la splendeur d'un pas encaissé, d'un passé trop présent. Souffle ricane sur nos têtes, rien n'est moins sûr qu'un funeste destin. Gardez à l'esprit la futilité d'un égarement soudain. Pourtant ça doit souvent, à tes dents collées au ciment, la tête embouillie, après avoir manqué du choc de ton corps, s'écrasant désarticulé sur le macadam. Juste avant de t'envoler, juste avant de s'envoler, juste avant de t'envoler. Juste avant de s'envoler, juste avant de t'envoler.